Da ni wedi bod yn lwcus iawn yma yn Ysgol Llandegfan yn cymryd rhan yn cynllun peilot Brifysgol y Plant. Mae'r disgyblion wedi elwen fawr o'r profiad. Nhw wedi cael dathlu llwyddiannau, maen nhw'n gwneud gymaint tu allan i'r ysgol yn barod ac yn yr ysgol. A mae'n braf bod nhw'n cael y clod a'r cydnabyddiaeth maen nhw'n ei heiddi am y gwaith a'r oriau maen nhw wedi rhoi mewn i'r prosiect. Da ni wedi cefnogi'r plant drwy gynnig gweithgaredda yn yr ysgol, lle mae'r plant wedi bod yn derbyn codau stamp am bob sesiwn maen nhw wedi mynychu. Felly, da ni wedi trio annog cariad tuag at ddysgu, at gyfleoedd allan a fysa nhw'n derbyn tu allan i'r ysgol. Dwi wedi mynd i dawnsio i pobl hen mewn Old People's Home yn Bangor. Dwi wedi creu eira ac oedd fi wedi gwneud Welsh landmark ar Minecraft, oedd fi wedi gwneud yr P yn Bangor. Hoff gweithgaredd fi oedd mynd am dro fyny mynydd. Roedd fi'n hoffi y mindful walk hefyd, herwydd fi wedi fynd rhywle gyda meisin. Roedd na fel waterfall massive a beach yna, roedd o'n really cool. Mae Welsh Whisperer caneuwyr wedi dod i'r ysgol a da ni wedi bod yn creu can hefo fo. So yn ni'n trio gwahodd pobl ato ni felly, ie? So ni'n dweud Prifysgol y Plant o hyd yn hwyl a sbri. Dewch i rhywbeth a rhywbeth hefo ni. Mae grŵp ni wedi gwneud kit gown. Chwarae gemau a gweithio galed. Hwna'n un opsiwn, ie? Chi eisiau trio hwnna? Mae'r Prifysgol Plant yn rhoi cyfleoedd arbennig i'r plant chwarae teg. Mae'n rhoi cyfle iddyn nhw bod yn greadigol ar unrhyw lefel maen nhw yn cyfforddus yn wneud, a mae prosiect bach fel hyn, cyfansoddi can, yn rhoi cymaint o gyfleoedd i pobl felly sydd erioed wedi gwneud dim byd fel hyn o'r blaen, a felly mae nhw'n meddwl, so ni'n gofyn nhw cyn heddi, ydych chi'n bobl sy'n mynd i fod yn dda yn ysgrifennu can, felly bod nhw'n dweud na, ond fel ni'n gweld, mae pob un yn gallu cyfrannu ar sawl lefel, a wedyn mae pawb yn chipio mewn, a mae'r beth yn dod at ei gilydd, a mae beth sydd ar y diwedd yn dangos bod pob un yn heiddi fod yn rhan ohono fe. Mewn ysgol, yn Llandegfan, mae'r plant yn greadigol iawn. Mae prosiectau fel y Prifysgol Plant a cael rhywun i gydlynu prosiectau fel hyn yn bwysig, oherwydd dwi'n ffindio mae lot o bobl, dwi ddim yn gwybod lle i edrych i ddechrau, felly bod rhywun yn chwilio am gyfleoedd i wella creadigrwydd a i ddangos i'r plant bod nhw'n gallu dysgu mewn sawl ffordd, ond ddim yn gwybod lle i fynd. A mae cael rhywun sy'n gwybod am y pethau yma i gydlynu prosiectau fel hyn yn help mawr bob tro. A hefyd o ran yr iaith Gymraeg mae'n bwysig, oherwydd os ni'n mynd i ardaloedd lle dyw'r iaith ddim mor amlwg yn y gymuned, dyw e ddim felly mor amlwg ar staff yr ysgol felly, a felly bod nhw ddim yn gwybod pwy ydi pwy neu lle i edrych, felly mae'n handi iawn cael bach o help a hwb, a felly just pwysio nhw yn y cyfeiriad cywir i helpu bobl allan, ac mae'n gret rhoi'r cyfle i ddangos y Gymraeg i'r plant yma hefyd sydd felly byth yn clywed yr iaith tu allan o'r ysgol. Sydd ar gael, bob yr efydd, mae angen canolbwyntio, cyfathrebu. Mae'r ffaith bod y plant yn cael mynychu seremoni graddio ar ddiwedd y prosiect yn hybu nhw i gymryd rhan yn y gweithgaredda i gofnodi codau stampio nhw i lawr yn y pasbort. A maen nhw'n gweld y prosiect fel un real wedyn, oherwydd mae'r seremoni ar y diwedd yn dod o bob dim at ei gilydd mewn gwirionedd, a maen nhw'n cael dathlu efo'u ffrindiau, efo'u teuluoedd, a mae'n un dathliad mawr mwyn dathlu eu llwyddiannau nhw.